Пӱӱнгі кӱнде Хара Африка чирінде 48 хазна саналча. Аны ідӧк тропика Африказы тіп таныпчалар. Сағамғы туста хабарлар таратчаң пірігістерде удаа Намибия, Нигерия, Мозамбик, Буркина-Фасо паза даа пасха хазналар истілчелер. Анаң мында чуртапчатхан чоннар ідӧк аймах пасха паза пай культуралығлар. Республиканың музей культура кінінде сығарылған 200-ке чағын тоғыс ол мындағы чоннарның чуртазынаңар кизектей ле чоохтапча. Че олар прайзы даа олаңай чуртаста паза кибірлер идерінде тузаланылған тиріглер, кип-азахтар полчалар. Хара Африкадағы чоннарның культуразын тилідеріне улуғ хозым иткеннер. Маскалар ӱнінде ағастаң иділген, холанаң иділген, анаң даа пасхалары. Ну, паза хайдағ-да тайығларда тузаланған предметтер, я, парохтар. Аннаңар аңҷыларның кип-азағы пар, парох. Анаң хайдағ Африкада, хайдағ ахчалар хайдағ полған, я, мында тоже кӧзіділік. Холадаң иділген палталар паза ідіс-хамыстар кӧні тузаланыстаң пасха ахча чіли орнастырылҷаңнар. Анзы иргі ахчаларны чыыпчатхан кізілерге уғаа чапсых пілдірер. Хам кип-азаа пістине уғаа тӧӧй. Тастарда пазылған пічіктер пістің культураны ідӧк піріктірчелер. Алынҷа чоохтирға кирек, аймах кӧрімніг маскалардаңар оларның пастағы чардығы кізі омаларынаң иділген. Чазы читіп, сын чирзер парыбысхан кізілер ӱребин хуттар пол парғаннар. Пасха маскалар киртіністернең палғалыстығлар, хайзыларын пайрамнарға тимнееннер. Хысхаҷахча чоохтаза, кӧзідігні пос харааннаң на кӧрбезең, чахсы оңар полбассың. Аннаңар даа 1 июньда азылған кӧзідіг 19 августха теере тоғынары кӧрілче. Анзы ідӧк пісер чайғыда килер аалҷыларнаң палғалыстығ.